Kompiran hano. Ini ngoyong nyanyi nak ngoyong. Ngabut, ini ngajak tumro mainnya. Sing tumro. Sing tumro, Li. Halo, cewek. Li, jenengné ci cara Oscar ci. Eh, seleb, seleb ya, Dek. Seleb ya. Kamu banyak. Iya, apa kamu banyak? Dija nyi ngamah. Nah, Ratu Betara. Lah bungut ngamah misi glitter no. Dén nyi nepuk jit gajah. Percis kéné so. Sing gitu. Dén nepuk jit sampi mencret muap kéné. Kamu tidak tahu cantiknya saya. Siapa saya? Iya. Saya juga tidak bertanya sama saya. Siapa kamu itu sebenarnya? Kita begini, dia begitu. Ini yang ngono-ngono stroke langsung. Ini kemudian sing jinyak don né jual. Oh. Né jegég né, Ji. Oh. Apa kita? Grup musik. Apa? Band. Band apa? Cong. Sok. Jangan disoknya. Wes, jangan disok. Jangan dicampurkan. Musuh masih lelasan kok. Dasar, Mai. Laki, laki klet boy. Ini juang apa? Dulu. Ayo, dulu. Mana mati nih bermasalah. Iya, iya, maksudnya, maksudnya yang rong telu. Di ngabéné pragat, di ngelinggihangé répot. Ada répot. Di rong telu, ada telu rong. Nah, bapan tuh, ragan tuh, ibun tuh, sing ada béncong tuh. Ini betara yang tang. Aduh, mau mau tangkilnya. Esok, kan? Bisa, nih melinggih aja ada dua, saling singgung aja dua. Enggak ada. Di tengah épot, pasti di tengah awan, pasti ini, Bu. Aduh, mau cari apa? Tolasan tuh. Jangan dipertanya. Jangan dipertanya. Kamu berpenunas, kamu berpenunas. Kamu banyak. Eh, main manyi kecuhnya bungut ini ya. Bahasa sengaja nepuk kan senap bahasa. Lawan, lawan ya. Coba, coba ci mengamen tunangan ya tuh. Langsung mau diman ceregot bungut ci. Hei, cang nebon dadong aja beresem. Ini tomen cenebon alus senap bahasa jang. Eh, bungut ya bawa. Eh, senap keren ci ngajak ya pula si Bi. Hah? Kéngkén. Kéné. Ajak pulas. Au. So, eh, kén nginepung galang uap ben tétéh kata jeneng ni. Poleng sekaruan tak, oh. Bon mangkuk. Kéné bejeneng, jit dah mana? Gedeg di bahasa aja dong, gedeg bisa ngomong. Jangan diperamah jitnya. Iya, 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 iya. Omongnya jegég nak Déwa Ratu. Ajan. Ini cik gedeg nih. Tadi ngomong, icang begedeg dong. Eh, potongan buat jero ulet bijang. Ini potongannya kéné, bisik kéné deh, Bang. Jaga, jaga komisi. Jaga komisi apa? Jaga diri. Ah, jangan, nggih. Ah. Sebab malah kulit alus, nggih. Kita lima nyi kakah. Megaé di PLN, no? Ada, ada. Kabel kan di sini. Oh, kabel. Nah, ada, no. Wat, wat, wat. Menghina kan kayak anak muani ini kalau. Sing menghina, yan batasnya mesti kutek, batasnya selam. Kayak batasnya. Oh. Meh. Wih, mus, kaos, mus. Tadi kaos dia nak. Batisné kedék. Kah, kah. Dia ngomong, dia ngomong. Siapa saya? Dia buatang men, tai bunyi itu. Kok onyang nak naksir ya nyirai? Sing yang apa naksir? Ah, hei, bola galang guling mesti tétéh. Dia bisa boleng gini, dia semeton kayang barong kedék deh pokoknya. Saya juga tidak tahu kenapa saya cantik. Dingin orang cantik itu kok mulak basang jalan. Jangan, wi. Wi, jangan. Jangan. Oh, ini jenis ini udah tinggal bungut gitu. Rayu nang yang wi. Rayu nang kalau si Maman. Cewek ya cowok. Rayu. Rayu. Dari nama kamu mana? Saya dari Kok dari mana kamu? Dari kamu di mana? Ya, saya sudah lanya. Dah terpengaruh sih, nah. Sini. Berarti penyakit, nah. Yang cing itu mana cing kecuh, cang. Sudah lama kamu begitu. 11, tanggal 15, main pintu aja ci bergayaan. Nepuk sih. Udah. Gelem. Sing kan nepuk jenang ya, bagas-bagas, cici. Ya, siapa namanya, Kek? Rayu, Rayu. Siapanya? Namanya siapanya? Namanya? Segan. Engken. Wi, saya mohonnya jangan saya dirayu. Sungguh saya tidak kesampaian. Itulah saya. Tanggal 24 ada dua setengah band kalau milu. Tanggal 24 ada dua setengah band. Sing mengka milu langsung meman suargan tuh. Di Bagong Tibah kalau benang titip kan. Dén nginepung pelanggan. Ané galarné longgar-longgar, celep bungut kemo caket. Ini menurut saya ini kan bacaan Berata Betara. Berata Betara gitu. Loh, sebenarnya yén sengap tompel orang ini jelek, cang bohong gini ya. Ini lingah bungut aja. Aduh, aduh. Jadi, gimana, gimana? Song dia kan celap kemo sih. Coba aja bungut di dengang dah. Persis jembatan di tuo nih anyut. Apa angon si dasar bungut? Sing bener. Tadi nyai jak mau payas buka kéné, nah kéngkén sebenarnya dot nyai. Né meluung kéngkén, Ci. Iya dong. Jeneng Oscar, awak cara ulat bijal, potong cara lelasan. Man. Kombinasi nyini, seket. Percis cara galang guling kena tenteng. Awi, yang membayangkan ke peresem. Ya, bawa makeleng lah pembantu kéné, kayak. Kan pembantu. Ini potongannya ningrat. Ini ningrum. Saya ini udah dari sok prabot. Besok sok prabot. Sing kéto, coba Li. Coba takon yang ya. Ah, cang majalan kan jak dua ya nih. Hah? Sing virus sabo Cina? Sing nepuk jeneng ngiwin jam pasangnya. Ci mula gelem-geleman. Bau parfum saya. Apa bau parfum? Bungut di melepuk buahnya. Nah, jangan menghina. Nah, sebenarnya kita sing cang bengong ya. Bengong mengantenan jegegi dewa. Emangnya saya gadis ramuan? Iya. Maksudnya ramuan? Murahan. Luwir kadi dodo ari. Duh, buta mata. Beli orang dedari. Eh, oke, oke, jual deh. Mesedot bungut sini. Kau mana bunga? Cang dot ini nyelem telapak batis gitu. Karena ada bebek jatuh. Antara jeneng ni jak celanang ni patuh. Yé, pidan celanang dia putih nih. Mati bisa gedau. Saya apa mandos ngamin kulitnya. Karena kulitnya putih. Kulitnya mulu. Cang jelek jeneng jayuk. Luang ini. Eh, gending Bang Rai, balas. Iya. Cekap ya, cekap. Oh, nyi ke bedih. Sejan. Eh, nyi saya ngajak ke bedih. Pembuat cang. Sejan. Mending cang gitu. Cang kapan-kapan apa ya mau kita sih ngudiang kita ngerorasang langsung. Gue nasi apa nang perorasang langsung. Pengen ngalangi cimlinge men cang nebo cino. Jangan begitu, Wi. Kenapa? Saya kan masih umur 17. Eh, 17 jeneng nyi resem ke dadong, cang. Dadong cang 71 nu majeneng. Nyi 17 besamrak. Kan ini menurut salon. Apa lu salon? Pasti di salon kucing, Cim, jelas. Oh, pet shop. Apa, Cin, Bu? Apa ama ci sebenarnya maman cicing ini beluluk-beluluk tuh? Tidak. Kenapa begitu mulutnya? Ini kan pakai listrik. Lipstik, do nyi keto, Rai. Oh, pakai listrik cocok. Kan liu motor listrik meledak, pasti meledak bungut. Lipstik, do nyi keto, ya nyi nepuk cowok senyum manis. Senyum manis ada. Senep pasang. Kan jadi ngalang. Nih, nih, nih. Aduh. Eh, cina bong kloset di sini mesiram. Gitu jeneng. Itu orang tuh cang senep-senep. Ningah munyin cing becang. Eh, biolas cakonen maem nih. Ini maem. Jeneng nyi bedawang masih maem, lek-lek nyi ngaba not kéné. Karena istri sira. Gua masih bisa magending, siapa ngomong dia? Kita jadi diarja-arja dah. Cang gending. Jara istri sira ragané. Mas, baksonya masih, Mas. Kok gitu sih? Jegég bulané. Sakit gedé, sakit gedé. Kok nyi gitu? Hilang gedé cang banyak. Eh, ci bes jong ajong jegég bulan. Dija ada bulan kéné. Bunuh mana cocok. Bulan, tuh bulan sekarang. Ada bulan. Bungut lantang. Jangan begitu, Wi. Kenapa? Loh, ya sudah dengan Daniel. Ah, nih. Kita pasang jangan. Yén zaman Belanda pidan di tahun 46 jeg nyi bes malu korbanang cang dini. Ora teko Jepang. Yén coba aja. Coba aja. Yén ugané sekonen karya nyi mai jeg nyi wangon cang caru kebo. Jangan begitu, Wi. Aku kan masih nikmatnya saya sudah hidupnya itu. Apa? Sudahlah. Apa getah? Ah, senyum. Om sum suah. Wah, sum suah. Tuh, pada kéné dah. Ada jelema melekat kiri itu. Kok semua suba merayu saya? Siap, Nyi. Nyi merayu. Wi. Wi merayu. Sing kéto cang matakon. Ci Wi. Wi. Komen depan not ora Wi. Ampura nggih, jero. Niki dadong, dia mau lab uling RSJ. Jero nak istri sareng kalih. Inggih. Tiang mataken. Inggih. Ji kuda kal adol barang bangka niki. Do kénten beli. Wéh, lo, ajak dua. Saya masih punya harga Kediri. Apa? Oh, tambahan nabian dua kali ngomong Kediri. Cang udah berbelah nih. Kéngkén li kéngkén. Wéh, dengar munyi cai. Duh, nganut munyi dia. Apa, apa? Ngap. Wéh. Duya dia. Begitu mentut cang nepuk cing. Serius nih. Dot ningahang tuh cang. Kéné munyiné. Eh, ya. Wéh. Itu munyiné. Ada sing uluk-uluk apa sing ada dong. Nah, kéné, kéné, kéné. Bé, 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 bé. Nih. Engkén, engkén, cara jelema ngelah penyakit kulit. Usut sing dadi. Apa ngas boleh? Anak ibu cacingan? Tentu tidak. Kok saya kasih Softex? Yang sebenarnya ada nih. Ini ada nih. Orang. Ada, ada. Tapi tak, ku jangan diperkosa ya. Eh, Mas, saya mau perkosa kan mau juga dadong kayak mah. Situ tai bandangan. Ya, tai bandang situ. Sejujurnya aku katakan kepada saya. Dia bahasa Indonesia, senap dia bahasa. Eh, biasa kan bani ngomong. Aja, eh, Li, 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 main lu, main, main lu, Li. Main ya lu. Ngomong Li, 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 Li. Lali, lali. Beli gitu maksudnya. Aduh, orang ngerti tahu. Eh, main, main, main aku kumpul orin sesuatu. Ayo kita ngegibah. Eh, saya orang nyi kumpul jak nur. Iya, orang. Cara jauh ke cang alergi. Iya, orang kloset sing masiram. Iya. Nah, terima aja sing kencang baik. Membayangkan cang kloset sing masiram. Misi selem-selem, misi patun tabio di tembok. Persis. Coba bayangkan. Mila patun tabio neket. Dadap. Aduh, bungut kloset. Apa kamu orangnya? Saya tidak didingah. Saya ini murahan tahu. Marah, marah, eh, Bang, marah. Apa ini kena yang ngomong? Eh, ngomong. Sudah biar nyi mati, yang. Nah, apa, apa, apa? Nah, nyi. Saya ini sesungguhnya kedatangan apa saya kamu? Sing kéto beli mai beli. Beli mirap sing nawang. Engkén ya? Yé, beli sing ningeh orta minab. Yé. Nih, nih, jelema sok tau, eh. Bener nih, nak cang, bedakon nyanyi. Nyi bedawang, nyi gumi gerubuk, nyi kemudian nyi labat-labat, pedang-pedang. Eh, makanya saya ke sini. Siapa bungut nyi? Kita ngamah dah sih. Main nah malu makanya orin yang beli. Udah jauh orin apa, cang-cang yang orin nyi? Mulai man nyi. Nyamal liak nang nyi dawang. Cang benawang nyi neng amah-amah tukang amah. Nah, ini nyi nang gerubuk cang benawang. Tukang amah. Iya, tukang amah tuh. Jangan gerubug sing bani ngamah. Cang pe nawang beli nyén ngaé gerubug di jagat Kalidasa. Sebenarné Kalidasa ada sing ngaé gerubug kok. Yén mula kenyi melali peteng-peteng né. Makanya nggak salah. Liak bisa ngutah bani. Makanya saya ke sini. Siap. Kloset, kloset. Awi. Mani, mengganti badah ya. Desa lain. Eh, cang membayangkan satu aja kloset sini. Wéh. Héh, mulih, mulih mau. Eh, wéh, bumi dong serem jadi mulih mani. Cang sing nyak, cang mulih. Sing nyak, né cang dong alih jani nyén ngaé wong né cang alih jani. Jani oréné beli. Cang nawang né ngaé gerubug dini jagat Kalidasa. Saya tawang, Pak. Saya dingeh. Siap, siap, Bos. Eh, cang ba dingeh, cang ba nolih matan, cang Nyonyo ni melendes, Not. Nyonyo apa di pungsat lo pasang? Nyonyo ngerti. Nyonyo sing tetap berdirian. Cang ba nepuk, Ang. Nyén ngawag-ngawag di ngomong. Cang sing ngawag, yang nepuk beli, aduh, yang ngintip. Nyi nawang tetujon jejak telu né. Nah. Jani cang alih nyén ngaé wong, yén tawang aja né ngaé wong, nakal matiang, cang. Cang matiang, jani cang mati ngomong. Yé, seket. Takon aja, takon aja. Cang sing perlu takon, ya nepuk ke cang senam. Eh, seket beli. Nah, nyi ke cang ngomong, kloset, oh, ya, nyi. Nyén ngaé wong bungut itu. Saya nepuk sebelah kanan. Ini sebelah kanan. Ah, bumbung ini. Lu masih ngerti nama takon? Eh, seken beli. Yén cang nguluk-nguluk dadi ya nggo tumbal. Ya, tidak. Saya yang cang nguluk-nguluk. Sudah ada di bengkel tumbal ban. Tambal. Saya yang cang nguluk-nguluk. Eh, dah seken ban ini. Seken naé urip main apa naé nyak dingeh nyén ya nak sakti soalnya. Contoh bol cang nyén ya. Nyén. Tawang beli to né dadong to né di Inyi Rimit. Saya tawang kengken ora lah timpal. To bo Inyi Rimit né umah né to di Tanggun Désa to. Eh, dong ngawag-ngawag. Yé. Udah nyari dong dia. To bo ngaé gerubug to ang beli. To bo tukang amah, hai. Oh. Inyi Rimit, Nyi Rimit dadong né resem to. Oh, Nyi Rimit nak jelema sakti to. Oh. Ngawag. Apa au bungutnya? Ngawag-ngawag ngaé pisuna. Udah nggak ngawag-ngawag, cang nepuk, beli. Takut, cang. Ayo, emang kita main aja ke mau barang? Nah, tak lima lah, cang sing nyak takut, cang. Adi sing nyak, menyi ngomong itu main aja dari saksi. Apa bukti apa saksi kayak Eh, nak lo sing dadi, nak lo sing dadi milu. Iya, ada, ada. Bener, masih kéné carané. Iya, cang. Iraga moni-moni ngecek kamu nih lo, ori nu pengarah jumah. Oh. Pang sing nyangan can wuk. Tapi kéné cang, pang sing ngalih wuk. Hah? Pang ada umpan malu sih. Ah, iya, iya. Saget ada liak main, nyi bertanya sama lu. Sing, yang cang nganggo umpan, liak sing ada bani paha. Ada nyi kan. Di luwung munyi ni jadi. Ah, amo tu madang luwung. San bang ada jejak. Ah, ui. Ben mulai bungut nyi. Ini naik. Ya, suba kéto rasanya, cak, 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 cak. Aduh. Eh, Rai, bang, bang, bang. Nah, jadi kamu nyi, ini mulai. Kapan ngisi munyinya ya, ada sasak, awas, sasak. Nyi ulung-ulung, iya, mati ulung-ulung, aku. Eh, sekan, sekan, Li, sekan. Nah. Pokok jadi gini. Ah. Nyi sebenarnya potensi untuk ajak cang lali karena nyi lekad di saru. Adi di saru. Saru kulitnya. Iya. Nah, kita pokoknya Nyi mau balik ke bawah, kula yén sing saja, yén munyin yén sing saja, ada kena nyi mati angkat di sini. Coba nih Sumpah Pemuda. Nah, ada Sumpah Pemuda. Eh, sekan, Li. Apa nih? Jangan, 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 nyi. Mati, mati, yang Nyi Rimit. Nah, jadi mulai, nyi, mulai, nggak mau, nyi. Jalan, antos, nah. Jalan, Rai. Yang malu. Yes. Jadi ya, bo, ya, mang berita bahwa Nyi Rimit, tapi yang logika aja nyak, dong. Oke. Ya, karena nyi nani setiap ada nang mati, nyambo di Kalidasa, ya ada, ya. Ada. Kene nama saya? Engken. Ini dia saja Nyi Rimit, cek, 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 bohong, eh. Au. Cek, bohong, cek langsung. Tidak gitu. Halo, gitu kan di mati yang nang bisa melihat. Engken dong. Nah, harus ale ya, pang aku malu. Oh, gitu. Ya, boy, yang aku malu, cek, bohong, nih. Ayo, set, bohong langsung. Adéng-adéng, ang. Oh, gitu. Raga pancing, malu panyak yang aku. Yang meseken, ya, anu. Baru mati, ang. Oke, oke. Bisa boleh mati, ang, coba. Mari jalan. Ya.